Mwancho muriro TV ya Kisi Hot TV ni gonde asensemo ekoro mashauri kutoka gati imimu chibosongo county ya Kisi asensemo iga wikeri ete tukore Jumamosi na kore territory woti rwabene ase omugako yo moko ne mananasi ase gotebekana munari tukore Juma niko abananyimbo be county ya Kisi basi wikasensemo iga bakamura egari na mananasi amuri kibasi cyarenge mekorende karare kubwacho bone bwaya tachi kubonyora egent kairete wikanju kasa iga konyora botu wabene ekena kwatoro botu rutangana se ritukuri ya Jumamosi abange mogote maswali amange kindo chitukuri rero na bwata mananasi giga na bwata ne gari yae timito sichibashira chiko 115,000 onyorire tete tubwate ne masemo katokubata na muno mwako ko na manase senseme iga koroto manye kirike kigendere tenchini kwanguru kunyo to Dennis aboncho ngari kukuri kuntu tete tubwate ne masemo koika omwerio chemo manyi nkoro kwaje tukori Juma no twarenge ga igase biasara byane abo bisaba kancho bagachaga bakantene batagite gari yane baye office yabo nkaba borende na seki baganteina nabo twateba igo naende korabwango bagaswako bangamana siarengense ochie gari merakini oyo mo obaka bakana ya rense yatige bono chibese cyane nje jange garime chitaike chibaigitega igo mwana ondo konyoseriwe ochire no twarenge nerensa mba muroche ngataka ko chirusi chibeke mpesa rinde mutomire aragenda lakini bakanda asimisa namba bwatinsa bagante ngaso garime ngaso ko bagende gitwika gari amate ase chiobisi cha women rep Okisi county gaiga baka nganyora bamwe abo mbare ngo bakanyiki korumene chinguru karebanyi kikorume bagasukiga jeja sinini gochi bosio mate angena mafuta ya Rexo taracha moja bakatene nororo yibatene naime ororo akake iga ngaraba akeire gari ya ye breakdown ya gachi bakororo igaswa ko nguse gari bagasibe gari eri bagaswa ko yengusa bono insabu chitaekanke iga nyuma kontine ni magegaga igangene geitagia women rep na barabo kari matari angena samabuta oyo mona munyagete gocha agande nanko musatore gari reta chibese to ye iranete ye musato ye kwa bentu tweka gochi obisi ngasomora siringi 500 nkaba bakagenda na chikuche se gari eti arabwo mo chairman we chiro no arenge sabu mo chairman yoria akagenda nere go chioro Sirianda nergo chio akababuna no montori ko bayebere dimba basiko yekurura bayegendire ndengora go sebatine to gambe to igwane to manyengikere lakini bagatindi amono no nere mbacheti ko moigwa bono riria ati batindi amono chema nenda gasuka magega bakasibe gari eri bagaswa ko yekurura arabu nari bayimogete bakabunge gari eri bakaoyo chema nike bungokeria lakini chibese chiri bakaenda na chiro chema ni agatira paki akanyikera ngene keita keria women rep akangeke bungu ekyo akamanya kuira na kababwati bakaenda bakobisi bakamanya bakachi bakamwachi bese chini na baete siringi 500 bakachira ni bakaga igese ngone je mafuta bakanyora mu muro to kubwatira na noare bakamwachi bese ekyo inche nkarua ali straight na chete baka police nkaripoti ngarike statement police yari ngaba obisa bari ba police bakanga device tukagenda bakase municipal gari tukakwana no mu director bwororo esengenja basikaje baje banteti ngende batebi banche to cheki chibese chichani change garime ekera nchi agachire na chibekerete garime bose siringeru 115 torre guse no chiremi itwika megari ya mo bisoria omonene mo director aganja maoni ayo tukaenda bakase gari tukaje chekia tukanyora nga chibese chiri no chikoreteke yani cha rusiwe chisiringi chatigairemi chisiringi chirabe 500 iga na chichitigaretemi lakini ama noti yonsi pia akore kiarusi go mu ko ino otigiremi bono koruga buto kaire ni report mbaka police tukarika chi statement yorro police baria bagateba ngo genda bariko barangiri rinde bamanyengi kiarenge bono ritukoria chinsa chiago chimargo bari ritukoria Jumamosi omo visorio tenete crimes o police akandangeri aga kesi migochia municipal garia agatebyo mo bisorio monene o municipal mo director anche egari ya nerusi gume erinda mananasi yatasare kiraime ono ekere baigwana boigona tigerusi guma mananasi yatasare kanyaire chiro
bakang'anchira ngaenda bakorro ngaigwa masariti makeiga bagantebi ng'a richiko riabo narire rasimi egari koyasoire emeyakaneru bagante nkayeruera siringi 6,000 bakarika ase erisiti riria ase section ya inbounding 3,000 na ase section ya obstruction bakarikana ata 3,000 choice kaba 6,000 ngachiakana bakang'e egari eywo bono omwabisi oria agante yaire echiro yaoni erinde amang'ana ayande ya echibese bagendere koyabwati bono mambia ekero naenda obisi kobwatia echiribwati echi ase chiaikire nanyora abaobisa aba ba serikali mbabwate omokutano bantebi genda aye echiro nakonia amananasi aria ntobwate omokutano rero ning'endete gosugurikera amang'ana abo bono egento inche nare gosaba amang'ana aya airwe ase obwango ekiagera chibese chiri chitabwatiri ase obwango nabo okonyora chiatumekire onyore kungo chiasara chibore igo rero nare gosaba baria bausekaine ase mono mono abobisa aba crimes bagendere kobwatia ase obwango erinde tore gose ntoikere chibese echio ayio nare amake ase goikera chitaeka echi aroro mbuya mono ase ogontera ase amorio tancho chibuto nkobwatisi Wycliffe Ochoti okora ebiasara bia amananasi nse amashauri rituko ria Friday around saa 4 iga counter askaris bagatwata kinsa iga twendete na ebiasara bagwansa gotwara ase gotwambushire tosieke egari tosieke ebiasara ebi twenda chiofisi chia municipal korwa abo togatema gokwana bo bwake iga bagatea hapana lazima igari mufunge tuichukue huko in the process bakate Wycliffe Soime tosuke motu toende wakini initially igoro yae marogoba konyanche na Wycliffe twabangire twasire budget yo chikugura chi watermelon no mwana ngoseri warenge school fee so Wycliffe akanda ka withdraw cash agachibeke garime togosiege omwana ngoseri bu erinde tomwakanire chinde marogoba tosoke tochikuye chi watermelon bono in the process na Wycliffe barwete nsa stoko bera naba counter askaris yababere wakanda bagafutana yo bafutana ko abaskari bakarusi chibese cha Wycliffe wakanda chiro chibono nabo chibese chiborete bakabone bato ko request ya officers bali ba crime batokonye irinde chibese chitoke chibese in question is 115,000 so kindly we request the officer in charge of crimes to assist to recovered so that my colleague erinda anyare gwe support no mwana ende anyore chibese chiandakiri egari school fees byamo ina nabwati nkagerete kwanyorera oroboti rwabene kurwa chinsemi tigote mashauri aiga ase omuga koiga abuna kwerera ayurutu egari ya mona nasi ne chibesa kuri ne chibesa ikirabo niga kiratoka Nchegi ngo reporter ya TV ya Kisii Hot TV kurwa account ya Kisii retere na nyebuto Dennis abwancho nangeri kukuri kuntu